Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub peb tuaj saib tsheb dov toj na. Tug kas dov toj na, tug cov kas no dov toj na. Tsheb piam tag li no na. Tsheb piam tag li no na. Thov txuj kev saum no lug na, ntawm no kev kuj toj kawg tab sis tsis ncu ceev faj tsheb tsis noj qus lawm, nqa mus saib tsheb nplam qeeb kiag na, dov saum txuj kev no lug, lug huv txuj kev no ces tsheb piam tag li no na. Tus tswv tsheb no ces tau tag txoj sia na, tu siab kawg nkaus, piam zoo li no tag na. Tsheb piam nkhaus luv li no tag na. Txuj kev ces yog tuaj tim no tuaj na. Tuaj puag tim no tuaj. Rau puag nrag na. Rau puag nrag no, puag nrag no rau puag tim no. Kwv tij zog Nyab Laj na, tus tswv tsheb no ces yog peb kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj na. Nws tuaj ua zug paab Nyab Laj thub kaus na, dov saum no ib lug na. Tsis ncu ceev faj nws lub tsheb, tsis ncu saib, tsis tshua noj koom no ces nws ho ua tsheb nplam qeeb kiag ces dov ces tau tag txoj sia lub neej na tsoom phooj ywg na. Tu siab tshaj plaws na. Kuv coj nej mus saib saum kom nws thuj thiab nws ua tsheb nplam lug zoo li cas na tsoom phooj ywg na. Tuaj ob peb leeg na, tuaj ob peb leeg saib na. Nyob hauv na, puab tseem tab tom saib lub tsheb zoo li cas na. Kuv coj nej peb mus saib saum kws nplam, tsheb nplam no lug na. Tam no dov mas cov kaus no los sis cov ntoo no na, nkaug tus tswv tsheb no tau plab tag tab sis peb ces ho tsis paub ntxuv ces nyuam qhuav paub, peb nyuam qhuav tuaj saib ces tsis pum thaum kawg lawv nplog thiab lawv tsa tus tib neeg thiab saib tus tib neeg zoo li cas na. No lawv hais tias tau tawg tag thiab tau plab tag na. Ces hnov lawv hais li wb tuaj saib lub qhov chaw xwb, coj nej tuaj saib lub qhov chaw xwb tsis pum tus tib neeg na tsoom phooj ywg na. Nws lug thuj tom no lug na, lug nplam ntawm no na, nplam ntawm no na. Kws qaij hlo no nplam ntawm no ces ho dov ntawm no mus dua puag theem kev huv na. Thauj tom no ib lug na. Nruab thaaj kas no thuj nyuam qhuav thuj tom no los kev kuj tsis ntxhab thiab kuj tag thiab zoo thuj kawg tab sis tsis noj qus na es nqa mus saib no ces tsis ncu faaj ces nplam qaab kev ces pawv nplam qaab kev ces ho dov dua theem kev huv ces nws ho tsheb no lawv hais tias tsheb dov dhau ntsav ces cov kav tais nws ces lawv tsa thiab muab tau nws lug ces nws twb tau tawg tag thiab tau plab lub ces tag na. Dov ntawm no mus ces tau tag txoj sia lub neej na tsoom phooj ywg na. Dov ntawm no mus dua puag nrag huv na. Tau kam saib txug dav them hab paaj tas laiv pem mas saib txug tsis nplam tau ne tab paub. Yog tsheb thuj kas ntau qaj heev nws ka. Saib txug hab ka dav los ka yawg nqa, saib txug yawg nqa huv saib mas lawv tas laiv tsob pem mas tsis nplam tau ne dav no na, nplam tau ne. Npau thaum yawg saib ntag yawg saib lej li nplam tau a. Peb lug pob peb lug tab los paub yog nplam tau hab ka no. Puag nrag no. Tawm puag tom lub nyuam tsev no ces hais li tsov zom tom no lug na. Zam tom no yog rab lug nram huv na, kuv coj nej mus nrug peb mus saib na. Zam tau lug nram huv no kuj tseem deb kawg thiab tab sis paub ua cas zoo li no lawm. Kuv coj nej nrog peb mus saib na, zam tom ntawd, zam mus saum zam tau rab lug na. Peb mus no tus tid zam rab tawm puag ntsag ces nej pum ob txuas ntawd na, tus ntsag hav ces lawv ntawm ntug hav ntawd rau puag ntsag ntawd. Kuv tab tom nqaij pob tsaig kev na, pob tsaig kev kuj tsis sab pes tsawg thiab. Thiab na, piam taag na, luv taag li no na, ntxeev laj zoo li no na. Cov kauj tes tsheb tes luv taag, kauj luv taag los tsees nrad no paim nyuv tej no taag. Yog ntawm no na, saib nej twb yuav dhau na. Los theem saud los kuj tsis muaj zog thiab tsis dhau, yog tseem dhau theem no rau puag nrag hav no ntxhab kawg na. Ntxhab kawg rau puag nrag hav, tseem dov no rau puag nrag hav mas tej zaum tsis tsheej tag na, lub tsheb no muag piam taag na. Tas tsis tshua muaj zug na, yog muaj zug mas yog ob theem kev no, yog tuaj theem kev tseem dov puag pem sau kawg. Yog cov kwv tij nyob ntawd lug mas ntshe dhau dov pem sau no ib lug. Yog tsis muaj theem kev no mas dhau theem kev no rau puag nrag huv kawg heev lawm mas ntshe tej zaum mas ntshe haj yam piam na lub tsheb no. Tam no tus poj ntsa heev mas ntxhab kawg nkaus thiab na, tab sis txoj kev no ces lawv hais ncaws zaum tos kuv nyuam qhuav thaij rau nej saib lug mus no, tus tim huv no na, tim huv no rab tus ntsag na. Piam tag zoo li no na. Saib tej no ib paim nyuv tej lug tag, paim pawg lug tej no. Tau tej no lug tag na, tau tag.